Jimmy. Bei Finn McCool fires far an Aaron, dar leis hían. Off í lia eile an Alban a bhí níos ganúil na é. Fingal bhí air. Scríb sé litir ag fin ar agur sé ag teacht chun é a bhfuilú. Good seo. Ní cíal maithe. Dírí an lia mór aonta burtha fa seo, ach go dé a dheanthad sé, bhí Fingal ag teacht. Aha! Tá agam a dúirt sé. Curthaí mé céiste mo bheanúna. Thur úna chlátha monach an sin léir si a fear céile mar wabi agus thur si is deas a chlíomháin é. Póiste sa léhain. Hello. Nuair a tháinig Fingal hantaí, thais banúna a babi dó agus éigíthe bonagé. Má bhí babi sige chomór seo, cé chomór is a bhí fin é hían. Bhfuilad bunag. An sin thug sí an mhónach leis an thláán don Albanna. Seachad te gan húsú. Bhí si má is níacha siad an éar na rí sé.